The leadership of the EFF must refuse by all attempt to engage in factional activities. Iqela EFF lisindleke inkokheli zoshishino ngenjongo yokunyusa ingxowa phambi kwencikela yemibhiyozo yale mpelaveki yokufinca iminyaka elishumi lasekwayo. Uvele enkundleni ujubjub ngezityholo zokudlwengula ukuzama ukubulala nezinye. There are still some countries that had not resolved the contractual disputes or payments between their national clubs and federations. It's quite sad. And I can tell you for one reason, it's because it's women. Kuyaso kungaliyo kumaqela azaqubisana kwindebe yehlabathi yomnyazi eKapa ngomso. Molweni makhaya samkele nababukeli kwijelo iDTT nankuvimba wangokuhlwanje. Iqela EFF ngokuhlwanje lisindleke usomashishini kwisidlo sokunyusa ingxowa nesinxalenye yemibhiyozo yeliqela yokufinca ishumi leminyaka lasekwayo. Yenyukele ngapha komyinge weshumi ekhulwini inkxaso yalo kunyulo oludlulileyo lorhulumente basemakhaya isuka komyinge ka8.3 eyamzuza ngo2016. Likwafikelele kwisigidi samalunga azibandakanye neliqela. Kodwa indlela khange ibelula kweliqela eligxile kwimigaqo nkqubo elibiza ngokuba ziintsike ezisixhenxe zingundoqo. Iqela i-Economic Freedom Fighters lasekwa ngo-2013 libhiyozela kufinca ishumi leminyaka. Imigaqo nkqubo yalo igxile kwintsika ezisixhenxe kuquka yokufakwa phantsi kukarhulumente kwemigodi, imfundo yasimahla, ezempilo, izindlu, ugutyulo nokuthathwa komhlaba ngaphandle kwembuyekezo phakathi kweminye. The Judge President of Western Cape spoke about this land issue way after 2017. Everybody else who wants to fight the regime, the first thing they do, they tell them about the land. Ngoko iqela likrwaqula kumqela eluhambileyo oliboneli kwindawo yesithathu ngobukhulu beParlamente kwiminyaka nje elishumi. Iqela linqamanisa uhlumo lwalo nokusiphula kwalo nengcambu intlaba zahlukane kulo, into elithi iqhohle uninzi lwamaqela ezopolitiko. The leadership of the EFF must refuse by all attempt to engage in factional activities because those things will kill the organization. I-EFF yavuma kambe kuba ibe nazo iziphene phana phaya. The biggest problem of the EFF is its candidates. So it chooses people who are not known for community work. Kusenjalo eliqela lithintele amalungu akubuhawu bamakhulu amahlanu ukuba zimase umsitho omkhulu weqela wokufinca iminyaka elishumi kumabala eFNB ngomgqibelo. Phakathi kwawo ngamalungu eParlamente uVusi Khoza noPhiwaba Madokwe nabaphanzileyo kuququzelela izithuthi zokusa abaxhasi kumbhiyozo weqela. Ukanti ke ngoku masitsibe kwisidlo sokunyusa ingxowa yalombutho Emperor's Palace eKempton Park nalapho umhleli wezopolitiko weliziko uMzwandile Mbeje sele enqangile. Mzwayi siyakwamkela kuqhubeka ntoni okwangoku kwaye intoni elindelekileyo kumsitho wangokuhlwanje? Sizawuphinda ke sibuyele kuye uMzwayi asixelele ngokuqhubekayo. Inkundla ephakamileyo yasePitoli ive ukuba kwakukho unxibelelwano phakathi kokheli Khumalo kunye nofiso kuhlentuli nongumtyhola wesihlanu kwityala lokubulawa kaSenzo Meyiwa kwintsuku phambi kokubulawa kaMeyiwa. uColonel Lambethe Steyn ungqine ukuba uNtuli watsalela umnxeba inombolo eyayibhaliswe ngokheli Khumalo ngomhla wesibini ngoAugust ka2014 nangomhla we15 ngoOktoba walonyaka. uSteyn ukwathi iinkcukacha ezithile zasuswa kwi-cellphone kakheli Khumalo emva kweyure nje kwabulawa uMeyiwa. Kuvele inkcukacha ezothusayo nezibonisa unxibelelwano olwalukho phakathi komtyhola wesihlanu kwelityala ufiso kuhlentuli kunye nokheli Khumalo. Omnye umnxeba wangena ngenyanga ekwadutyulwa ngayo okaMeyiwa. I discovered that Kelly Khumalo with a number 27827 044 358
received a call from Mtuli Nkani with the number 27-733-05-9202. Kwaphinda kwalandela omnye umnxeba. Ukwathe baye bakwazi ukuzifumana iinkcukacha ezazicinyiwe kwi-cellphone kaKelly Khumalo. During the cell phone download, the following has been picked up on the device. Event log with the device boot up at 20-14-10-27-01-51-58 AM. So that's in the early mornings of just obviously the morning after the crime incident. Usteino kwinkonzo yesipolisa ebephonononga phakathi kwezinye izinto ii-cellphone zabo babengaphakathi kwendlu yakwaKhumalo ngosuku ekwagqetyengwa ngalo umeyiwa. Kulindeleke ukuba uStein aqhubeke ngomso. Ukanti ke ngoku masitsibe kwisidlo sokunyusa ingxowa yalo mbutho i-EFF Emperors Palace eCampton Park nalapho umhlelo wezopolitiko weliziko uMzwandile Mbeje sele nqangile. Mzwayi, siyakwamkela kwakhona, kuqhubeka ntoni okwangoku kwaye into nelindekileyo kulo msitho wangokuhlwa nje? Akuzwakali kahle kodwa ngiyacabanga ukuthi umbuzo owubuzile ukuthi ngabe kwenzekalani njengamanje la e-EFF. Into engayibeka ke ukuthi kuzoba ke nesidlo sasebusuku. Lesi sidlo onhloso yaso ukuthola izimali kosomabhizinisi njengoba leli qembu elengilesithathu ubukhulu i-EFF izoba nomcimbi omkhulu lapha e-FNB. Uzokhumbula ke ukuthi lo mcimbi uzoba se-FNB futhi uzophinde ube umcimbi oyinhloso yokuqalisa ukhetho luka 2024. Uma sibheka ke amatafula ngaphakathi ayadula kakhulu, sesikeliwe ukuthi nelilodwa itafula elingathengwanga. Itafula ke elidula kunawo wonke ilelo elizohlala umholi we-AFF uJulius Malema ebelibiza u1.2 kuthi ke amanye ehle kanjalo kube libiza 750,000 elinye abo 500,000 nabo 250,000. Konke ke lokhu kuhloswe ngakho ukuthi kutholakale izimali njengoba phela umcimbi omkhulu wokhetho usizoqala. Kodwa futhi enye into abafuna ukuyenza ukukhombisa ukuthi nakuba besungulwe eminyakeni eyishumi eyedlule bazokhula. Yingakho ke bethe ngonyaka ozayo bafuna begudluze iqembu elibusayo okungi-ANC. Asazi ke noma mhlawumbe bazokwazini ukwenza lokho. Sibonile kukhona ngisho nabanye babamaholi bamaqembu amanye amaqembu ezepolitiki njengemholi we-UDM esesimbonile khona la ozozimazisa wona lo mcimbi. Lokhu konke kuyinhloso yokukhombisa ukuthi leli qembu lifuna ukufikelela kubo bonke abanye abantu. Sesiphothula nje nakusasa ekseni bazoba nesidlo ke namanxusa akuleli ngani na yikho njalo ukukhuluma nawo wonke umphakathi. Phambilini sibonile izolo bebesemarikana, sabona futhi nezinye ke izinto abebezenza ukukhombisa ukuthi ngempela bafisa ukuthi umcimbi wangumgqibelo wokubhunga iminyaka eyishumi bekhona kube yinto ezokhunjulwa nanoma ubani. Sibambe ngazibini lowo ke ngumhlelo wezopolitiko uMzwandile Mbeje. Kwalapha ezindabeni ingwevu kubukhosi bamaZulu zimemelela ubunye kusapho lwasebukhosini nakwilizwe kodwa masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo. Uyakwazi ukubukela kwakhona izindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa unqaku loqala sithe. Iqela le-EFF lisindle kosomashishini kwisidlo sokunyusa ingxowa njengenxalenye yokubhiyozela ukufinca ishumi leminyaka lasekwayo. Yanyukela ngaphaya komyinge weshumi ekhulwini inkxaso yalo kunyulo oludlulileyo iswa kumyinge ka-8.3 eyamzuza ngo-2016. Abadala kusapho lwasebukhosini bamaZulu lumemelela ubunye kusapho nakwilizwe bebethetha kwisikhumbuzo sosuku lokuzalwa kwakumkani uGoodwill Zwelithini ongasekhoyo ngenkonzo yomthando. uGoodwill Zwelithini wasweleka kwinyanga kaMatshi ngo-2021.
Isile sebuza uZwelithini kaBhekuzulu ubeyinkosi ebuse isikhathi eside esizweni samaZulu ephathe iminyaka ecela kuma-50. Umgubho wesikhumbuzo sosuku lokuzalwa wenziwa nje kusanoqhekeko nezingxabano ezikhona phakathi komndeni waseNdlunkulu. Yize isilo esibusayo uMisuzulu kaZwelithini sabekwa ngokusemthethweni nyakenye, kodwa usaqhubeka umbango wesihlalo. Umfabo wesilo omdala, umntwana uSimakade, uphonsele inselelo ngokubekwa kwesilo enkantolo. Umndeni usebenzise lo mcimbi wesikhumbuzo sosuku lokuzalwa wesile sebuza ukugqugquzela ubumbano emndenini njengezifiso zikaMdlokombane. Siyayibonga nje iNdlunkulu yonke egane igonyana. Ney'ngane zonke noMdlokombane senasifiso ukuthi zihlangane zitshengise isizwe ukuthi ubuyise wayinkosi wethu. Umndeni uthi ufuna ukuqhubeka nomlando kaBayede. Emaphepheni ethu niyabona lapho ukuthi kune foundation named after him. So sisemsebenzini ashiyele yona ukuthi thina njengabaseleyo akungashabalali nje kube sengathi inkosi esebenze kangaka emhlabeni bese iyalibaleka. Abantwana baphinde bafisela undunankulu wesizwe samaZulu umntwana wakaphinda ngene ukululama okusheshayo njengoba isesibhedlela. Ngingunonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Limithelwe umhla wesithathu ku-August ityala lomfama oneminyaka engama-41 waseMpuma Koloni nojamelene namatyala okuthutyeleziswa kwabantu ukudlwengula kunye nokuqesha abantwana nalapha zakufaka isicelo sebhele kwinkundla kamantyi yase-Aberdeen. Lo mfama ubanjwe ekuqaleni kwale nyanga emva kophando olunzulu nolwenziwe ligqize liquka amagosa asuka kwicandelo elijongene nodlame kwiintsapho, ukhuselo lwabantwana kunye namatyala okudlwengula irhafu. Ngelixa ibanjwe kwesibini le ndoda ibingaphandle ngebhele ye-10,000 irandi emva kokubekwa ityala lokudlwengula umntwana wakhe. Le ndoda ijongene namatyala amahlanu okudlwengulwa kwanokushishina ngabantu phakathi konyaka ka-2020 no-2023. Igama lomtyholo alichazwanga ngenzame zokukhusela amaxhoba. Uluntu lwase-Aberdeen lumemelela kwelokuba le ndoda ingafumani ibheyile. Thina besinomnqweno ukuba avalelwe angabaphinde aphume phandle, ahlala iminyaka ngeminyaka phakathi ezitolongweni. Singabahlali base-Aberdeen siyavuya noko i-justice system ithe kanti iyaqhubekeka. Umfo lo obekade noko engasonwabise apha emphakathini esenza izinto sometimes simbone engaphandle singazi kwenzeka ntoni, kodwa ngoku siyanqwena ngathi kanti umthetho uthathe eyona manyathelo efuneka bathathile, umfo agwetywe singamboni apha emphakathini nabantwana nabafazi bazohlala besonwabile apha emphakathini. Umtyholwa uzawuphinda avele enkundleni ngomhla we-3 ka-August kwindaba ze-SABC. Ndingulwando Nomoyi, ndise-Aberdeen. Amapolisa aseGauteng aqinisekile ukuba usaziwayo womculo we-rap nokwangumsasazi kumabonakude umulimo Jub Maruhanye uzinikele ngokwakhe kwisikhululo samapolisa eBrixton namhlanje kulandela ukukhutshwa komsila wengwe wokubanjwa kwakhe. Ubekwe amatyala lokudlwengula lokuxhaphaza nokuzama ukubulala. Uvele phambi kwenkundla kamantyi eGauteng namhlanje ze wakhululwa ngebhele yama-10,000 erandi. Amalungu athi ujongene nomsebenzi omkhulu somaqhuzu wePrasa uHisham Emeran wokulungisa iziseko ezonakeleyo zemizila yololiwe nokuqinisekisa ukuba oololiwe bahamba ngexesha. uEmeran utyunjwe emva kokuba eliziko liqhuba isithuba esingangonyaka ngaphandle kosomaqhuzu sisigxina. Ngamawakawaka abakhweli kuqukwa abasebenzi kunye nabantwana besikolo abaxhomekeke koololiwe ukuya nokubuya emisebenzini. Nakuba ixabiso labo lifikeleleka, kodwa kuthiwa abanye bayadleka ngenxa yokufika emva kwexesha emisebenzini. Ukwaleka koko bayonakaliswa kwakunye nonatyiso lweenkonzo lwakudala, nto leyo amalungu epalamente athi mayikunikwe ingqwalasela. The modernization project, which should include replacing of the rail that had been vandalized, signaling equipment, even the signaling equipment should be updated so that it moves with the time in terms of the technology, and the actual rolling stock must continue. Umfelandawonye wabasebenzi iCOSATU uthi oololiwe bangumongo woqoqosho
kwaye kule meko imbi bakuyo fanele balungiswe. We need to secure all the railway lines, but deal with the issue of the cable theft. Locomotives. We can't have over 100 locomotives being destroyed through vandalism and arson, yet little is done to find the perpetrators. ICOSATU ithi abasebenzi abanakukwazi ukubona inkonzo yololiwe isifa ngexesha kanye imeko yoqoqosho ingentle. Ndingulama Matya weendaba ze-SABC ePalamente eKapa. Iphulo lokufakela umbane elixabisa izigidi zeerandi epractice here ngaseBurgersfort eLimpopo lidale ukuba abahlali bazibone befakelwa izixhobo zombane eziphindaphindiweyo. Kwabekelwa bucala imali ngaphaya kwe-200 million yeerandi kweli phulo libizwa ngokuba imabone kumasipala iFitharhomo Tubatsi phakathi konyaka ka-2013 ukuyokutsho ku-2016. Ngethuba lisaqhubela iphulo kwavuka idabile zomthetho phakathi konookontraka kunye nomasipala. Kuye kwaqeshwa omnye unokontraka wesibini waqalisela iphulo ngokutsha nangona unokontraka wokuqala enze umsebenzi omninzi kweli phulo. Abahlali basepractice here bajongene nombhodamo wokufakelwa ibhokisi neentambo zombane eziphindaphindiweyo ukanti nezidalato zinezixhobo zokuphehla amandla ezimbini isitalato ngasinye. Abahlali bathi babechulumancile ngethuba kubhengezwa ukuba baza kufakela umbane ngo-2014 kodwa emva kokuba kuqaliswe iphulo lokufakelwa kombane umasipala waye waqesha omnye unokontraka emva kwengxabano yayimalunga nentlawulo phakathi komasipala nonokontraka wokuqala. Abahlali bathi baye bothuka xa unokontraka omtsha eqalisa kwakhona inkqubo yokubafakela umbane. Lento isibonisa ukuba kukho urhwaphilizo kulo masipala kuba bakwazi ukusifakela iibhokisi zombane kabini. Loo nto ibonisa mhlophe ukuba lukhona unyawo lwemfene. Le ngingqi isemnyama ekubeni kugqityiwe ukufakelwa umbane okwesibini. Kungoku nje abahlali abavutha ngumsindo bathathele lo mba ezandleni zabo bazixokomezela ngokwabo umbane. Ukanti umasipala weFitharhomo Tubatsi uyalithethelela elinyathelo lokwenziwa kwalo msebenzi kabini ngelithi kuqeshwe unokontraka wesibini nanjengoko bekukho ujijiswano lwezomthetho kwiphulo lokuqala. We had to apply to court. The court gave us a permission to continue, but because of the separate matter, we could not remove the materials that were planted by the old contractor. Umasipala uthi ibhokisi zombane zokuqala nentambo zombane ziza kukhutshwa zisetyenziswe kwenye indawo. Umasipala uthi uceba ukususa ezi zixhobo zombane eziphindaphindiweyo kwisithuba seveki ezimbalwa. Abaququzeleli betumente yendebe yehlabathi yebhola yomnyazi bathi konke sele kume ngomumo. Le tumente nezaqala ngomso iza kubanjelwa eCape Town International Convention Centre de kuyokuba ngomhla wesithandathu kwinyanga kaAugust. Iarhente ezengalo yomthetho zakube zingxangile sijonge zonke intshukumo ngeliso lokhozi. Iqela lentwazana zalapha ekhaya liza kuqubisana neqela laseWales kumdlalo wokuqala ngomso ngentsimbi yesithandathu. Ala kwindebe yokuqala yomnyazi kwizwekazi iAfrika. Ibhola izokusuka embindini webala okokuqala kusasa. Ilandelwe ngumsitho wokuvula ngokusesikweni phambi kokuba uMzantsi Afrika neWales zijongane ngempondo ukususela ngentsimbi yesithandathu. Isebe lezemidlalo kuzwelonke lithi ukusinga kuzovula iingxoxo wokuhlawula ngoma kulinganwe amadoda nabasetyhini. There are still some countries that had not resolved the contractual disputes or payments between their national clubs and federations. It's quite sad. And I can tell you for one reason, it's because it's women. Because had it been, you wouldn't be having such problems. We tried our part on an incident that would have embarrassed South Africa. On the eve, at the door of their departure, there was an incident of Banyana. We hope those issues are a function of leadership. We are learning. Isixeko saseKapa sithi sichithe phantse izigidi ezingama-40 kulo mnyhadala. Because if you do a deep dive into the numbers from February to March, over 417,000 people attended events in Cape Town, and those events created more than 11,000 jobs. Sithi ICC ayizokuchatshazelwa yinkqubo kacimicimi yaye izokugadwa ngamagosa okhuseleko abucala. Kuzokuba khona iindawo zokubukela eKhayelitsha, Langa, Bellville, Mitchells Plain ukuncedisa abo bangakwazanga ukuthenga amatikiti. Athule Joka kwindaba zeSABC eKapa.
Ngoku masichaphile izimvo zabantu ngefuthe lendebe yehlabathi kwibhola yomnyazi. Ifuthe lona msasazi liyavakala lale ndebe yamazwe ehlabathi eyebhola yomnyazi. Thina apha eQhitsi sesine date esesiyibekile 29 nange30 sizawube siqhuba itournament ye-netball. Thina kwezinye indawo akuveli ukuthi kuzobe kune World Cup sasa for i-netball ama-ladies. Yo msasaza kokwafuthe apha eGauteng. Yo ayishela. Ifuthe lingamandla kakhulu futhi nangoku abantu bathetha ngalento ayikho nje ithethwa apha eTembisa. Wanqonelela impumelelo amantombazana lapha eSouth Africa ngase angasimela ayithathe le netball. Lutho msakazi kwelakithi nje xobhe futhi la ayawuliboni. Ifuthe la lendebe yomnyazi liyavakala sibuyisana noMzantsi Afrika ukuthi singathe le ndebe yanga ingasala apha eMzantsi Afrika. Kuba ke sikude thina kakhulu kunofuthe eliyalenzekayo sisezilaleni kodwa ngibonile izolo ezindabeni into yoba ifuthe lukhulu kakhulu. Ngakithi ngalibona isesasa liphezulu njengoba kuza indebe ye-netball nje la-South Africa impela ungasho ukuthi isesasa lona likhona ngoba sizokhona indawo e-Fan Park lapho abantu bezobe behleli khona bebukela le ndebe yamantombazane ye-netball. Masixha kuloo ndawo indaba zipheli mawethu ixesha linomona busuku benzolo.